Alléluia, alléluia, alléluia. Ini-d amek ad kecmeɣ Facebook, wagi d lkunt-inek. Ih, kečč d lkunt-inek, txeddmeḍ live, amek ad kecmeɣ s wa? Kcem Gmail-inek. Ad tafeḍ s Gmail ad tekcem. Gmail. Anda wa ṣak, teḥwaǧeḍ? Ṣak. Tidawi. Ḥas kan tidawi ṣak. Teḥwaǧ. Ṣak-ina. Ih, ih. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk aytmaten, semmḥet-aɣ i le retard-agi. Akka, donc, c'est un petit retard de 10 minutes. Semmḥet-aɣ. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, wid akk i ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi. Ssarameɣ tsellem-d, ma yella tsellem-d, xedmet-aɣ-id un signe, ad nẓer dakken tsellem-d. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Ad nvérifi kan kra n lecɣal, ad nkumaṣi aytmaten. Ẓer ma tsellem-d, azul a weltma Ruth, azul fell-am. Sabrina, wi yelha, tanemmirt a weltma, Rebbi ad kem-ibarek. Ḥamid, azul fell-ak a Ḥamid, ɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen akk, ẓer ma tsellem-d, ma yella tsellem très très bien, xedmet-iyi-d un signe ma tsellem-d bien. Ok, donc atan apparemment nnan-d sellen. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, c'est une journée diɣen ass-agi i nextar i wakken ad d-nemlil aytmaten, taysetmatin, c'est la journée de prière, intercession, taẓallit d ucafeɛ, ass-agi spécialement taẓallit, akka, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Mreḥba yes-wen akk, semmḥet-aɣ kan nxemmem petit retard. On vous entend super. Tanemmirt, Esther. Donc, Didou Ahmed, 10 sur 10, azul a gma Ahmed. Atman, azul a gma Muḥend, akked Racid, ar tama-inu d Racid. Alléluia, alléluia. Nkumaṣi aytmaten, taysetmatin, akka mreḥba yes-wen, si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten nniḍen, donc, mebla leɛḍil ad nkumaṣi ahil-agi n wass-agi, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara iseddun yal ccɣel deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi aḥnin, ad k-nini tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, tanemmirt ɣef leɛnaya-k, tanemmirt a Baba Ṛebbi mi ɣ-tefkiḍ tagnit-agi, i wakken ad d-neddakel, i wakken a Sidi Ṛebbi ad nesɛeddi lewqat, ama d leḥmadi, ama d taẓallit. A Baba Ṛebbi, numen belli anda telliḍ, a Baba Ṛebbi, tili lbaraka. A Baba Ṛebbi, ad k-nini ṣaḥit, ṣaḥit ɣef tezmert-inek, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef lɛaḍima-inek, ṣaḥit ɣef aytmaten d taysetmatin akk i d-ikecmen di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi. Nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad nessers afus-ik, a Sidi Ṛebbi, nebɣa ad tesserseḍ afus-ik tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet, i wakken d kečč ara idehnen, i wakken d kečč ara yawin akk lewhi n tmeddit-agi, a Sidi Ṛebbi, ayen ur nelli ara d ayla-k, a Baba Ṛebbi, ad t-neqceɛ i tlemmast-nneɣ, nessuturen i wakken vraiment ad aɣ-teṭṭfeḍ afus ama deg wayen akk ara nesɛeddi tameddit-agi, ad ilin d lewqat yettwaburken. A Ṛebbi, efk-aɣ-d lewhi-inek, barek aysetma d wayetma i d-ittmaqalen di teswiɛt-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Azul fell-awen akk aytmaten, taysetmatin i d-ikecmen, Tilelli, Tafat. Azul fell-am a wetma, Jack. Azul fell-ak, Ɛebdeslam. Ɛebdennur, azul fell-ak, a gma Ɛebdennur. Rafiq, Dda Ɛli, azul fell-ak, a Dda Ɛli. Mreḥba yes-wen akk aytmaten, taysetmatin, i wid akk i d-ikecmen. Rachid, toujours un sourire, j'imagine, Lmasiḥ akka, son sourire akka, tanemmirt, les souriants, i d-ttsellimen akk fell-awen. Bien sûr, mačči weḥd-i, ass-agi lliɣ, yella Rachid Arifi, donc ad nexdem akken ass-agi, tella diɣen aussi yelli Dassin, akka, donc c'est une occasion ad nemlil akkit, ad nesɛeddi lewqat n leḥmadi, lewqat igerrzen, lewqat deg wahil-agi ara nesɛeddi lwaḥid. Alléluia. Alléluia. Azul a Dassin, donc tella wetma-tneɣ Dassin diɣen aussi akked-neɣ ass-agi di tmeddit n wass-agi-nni. Vraiment, i wakken ad nesɛeddi lewqat ifazen, ad ilin d lewqat vraiment anda ara yettuɛḍem isem n Sidi Ṛebbi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, mebla leɛḍil, akka ad nesɛeddi lewqat leḥmadi, akka nkumasi s yiwen n ccna, vraiment nessali ccan i Sidi Ṛebbi, ad nessali lqima i Sidi Ṛebbi. Alléluia. Akka s ccna-agi, ad nekcem ccna-agi d-iqqaren, ad nessali isem-ik. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Sali isem-ik, ay agellid ameqqran, ad necnu leḥmadi. Kečč kan i yuklalen, ad nessali isem-ik, ay agellid ameqqran, ay agellid ameqqran, ad necnu leḥmadi. Kečč kan i yuklalen, i kečč leḥmala-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ, i kečč leḥmala-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ. Qerrben ar ɣur-k, qerrben ar ɣur-k. Ṣfu ulawen-nneɣ, ṣfu ulawen-nneɣ. Seǧǧed zdat-k. Kečč kan i d agellid. Qerrben ar ɣur-k, qerrben ar ɣur-k. Ṣfu ulawen-nneɣ, ad nseǧǧed zdat-k. Kečč kan i d agellid, kečč kan i d agellid, i kečč leḥmala-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ, i kečč leḥmala-nneɣ, Aɣ-ikan leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ. Ad nelḥu, nelḥu zdat wudem-ik, a bab n tezmert, a bab n tezmert. Ččareɣ s ṛṛuḥ-ik, ččareɣ s ṛṛuḥ, alamma nettfeǧǧiǧ, alamma nettfeǧǧiǧ. Lḥu zdat wudem-ik, a bab n tezmert. Ččareɣ s ṛṛuḥ-ik, ččareɣ s ṛṛuḥ-ik, alamma nettfeǧǧiǧ, i kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč leḥmadi-nneɣ, kečč i d leslak-nneɣ, kečč d ccan-nneɣ. Halleluya, halleluya, i kečč leḥmadi-nneɣ, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, i kečč ad nessali tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, leḥmadi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, tanemmirt, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad nessali isem-ik i d-ikkan akk sennig yismawen, ay Ameɣlal. Halleluya, nebɣa ad nbarek, a Baba Ṛebbi, awal-ik, nebɣa ad nbarek timmad-ik, ay Ameɣlal, acḥal telhiḍ, acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, acḥal meqqret ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Halleluya, halleluya. Di Zabur wis 100, taṣeddart tis 1, tis 5, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ad ɣ-t-id-ɣer akka, a Dasin, akka Zabur-agi wis 100, taṣeddart tis 1, tis, halleluya. Ay imezdaɣen n ddunit merra, ɛeggḍet si lferḥ ɣer Umeɣlal. Ɛeggḍet Ameɣlal s lferḥ, aset-d ɣur-s s tiẓẓifin n lferḥ. Steɛṛfet belli Ameɣlal d Illu, d netta i ɣ-ixelqen. Nekkni d ayla-s, d agdud-is, d ulli iɣef yella d ameksa. Halleluya, halleluya, halleluya. Ameɣlal d Illu, netta d ameksa-nneɣ akka. Halleluya. D ameksa yerna d ameksa ifazen. Halleluya. Baka ccna-agi, aytmaten, akka nekcem ad s-nini Ṛebbu ṣaliḥun, akka Illu ilha, ccna-agi qqar-d Ṛebbu ṣaliḥun, ḥennanun wa raḥim. Akka Illu Ameɣlal Sidi Ṛebbi ilha yerna ḥnin, akka Ṛebbu ṭawil ṛṛuḥ, akka meqqer lehhu-ines, akka Ṛebbu katir ṛṛeḥma, iččur d ṛṛeḥma, Ṛebbu ṣaliḥun lilkulli. Illu Sidi Ṛebbi yelha i lkulli, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Bɣa nekcem ccna-agi. Halleluya, halleluya. Ṛebbu ḥennanun wa raḥim. الرب طويل الروح، الرب حنان ورحيم، الرب طويل الروح، الرب كثير الرحمة، الرب صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحمك على كل أعمالك. أنت صالح، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحمك على كل أعمالك. يحمدك يا رب كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك. يحمدك يا رب كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك. بمجد ملكك ينطق، بجبروتك يتكلم. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. صالح للكل، أنت صالح للكل. Illu yelha, أنت صالح للكل، ومراحمك على كل أعمالك. أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحمك على كل أعمالك. الرب، الرب حنان ورحيم، الرب طويل الروح، الرب كثير الرحمة، الرب صالح للكل. الرب حنان، الرب حنان ورحيم، الرب طويل الروح، الرب طويل الرحمة، الرب صالح للكل. أنت صالح، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحمك على كل أعمالك. أنت صالح di lkul. أنت صالح في الكل، أنت صالح في الكل، ومراحمك على كل أعمالك. يحمدك يا رب كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك. يحمدك يا رب كل أعمالك، ويباركك أتقياؤك. بملك مجدك ينطق بجبروتك، يتكلم. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. ملكك، ملكك ملك كل دهور، وسلطانك بكل دور فدور، دور فدور. أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحمك على كل أعمالك. أنت صالح للكل، أنت صالح، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحم على كل أعمالك. أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، أنت صالح للكل، ومراحم على كل أعمالك. Halleluya, halleluya. Ameɣlal Sidi Ṛebbi ifaz, yelha, ay atmaten taysetmatin, i kullec. Akka Ameɣlal Sidi Ṛebbi ifaz. نعم يا رب أنت صالح, telhiḍ ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, telhiḍ, tfazeḍ, ulac wi k-icuban ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, telhiḍ nezzeh ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya. Ad nwali akka taseddart-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad tt-id-iɣer Racid, akka di Zzabur, ahellil wis 100, taseddart tis 1 ar tis 3. Halleluya, halleluya. Iqqar-d: Ay imezdaɣen n ddunit merra, ɛeggḍet si lferḥ ɣer Umeɣlal. Ɛebdet Ameɣlal s lferḥ, aset-d ɣur-s s tiẓẓifin n lferḥ. Steɛṛfet belli Ameɣlal d Illu, d netta i d-iqqlen, i ɣ-d-ixelqen, nekkni d ayla-s, d agdud-is, d ulli iɣef yella d ameksa. Halleluya, halleluya. Ameɣlal ifiɣ yella netta d ameksa. Ameɣlal Sidi Ṛebbi d ameksa-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Akka d netta i d Ameɣlal-nneɣ, yuklal leḥmadi, yuklal ccan, akka isem n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Halleluya, d netta i d ameksa-nneɣ. Akka bɣiɣ ad nqerreb akka ccna-agi, ad s-nini tefkiḍ-iyi lferḥ innekmal. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, d yiwen n ccna akka i nexdem diɣen. Halleluya, halleluya. Ameɣlal ifka-yaɣ lferḥ-ines. Tefkiḍ-iyi lferḥ innekmal, A Yasuɛ umneɣ yis-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, tudert d lehna, kulci ɣur-k. Tefkiḍ i lferḥ i lekmal, a Yasuɛ umneɣ yis-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, am ass-a Ṛebbi yeddan yid-k. Ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad sluɣ ɣef lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad iniɣ kečč i d Illu. Di tuzzma n tili n lmut, abda ur ttagadeɣ. Di tlemmast igrawen, ad ɛeddiɣ yis-k ad nedheɣ. Illu-iw amekdi, fell-ak ttekleɣ. Di teɣzant n tili n lmut, abda ur ttagadeɣ. Di tlemmast igrawen, ad ɛeddiɣ yis-k ad nedheɣ. Illu-iw amekdi, fell-ak ttekleɣ. Ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad iniɣ kečč i d Illu. Tefkiḍ i lferḥ i lekmal, a Yasuɛ umneɣ yis-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, tudert d lehna, ay ufiɣ ɣur-k. Tefkiḍ i lferḥ i lekmal, a Yasuɛ umneɣ yis-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, am ass-a Ṛebbi yeddan yid-k. Ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad iniɣ kečč i d Illu. Di teɣzant n tili n lmut, abda ur ttagadeɣ. Di tlemmast igrawen, ad ɛeddiɣ yis-k ad nedheɣ. Tettiliḍ yid-i, fell-ak ttekleɣ. Di teɣzant n tili n lmut, abda ur ttagadeɣ. Di tlemmast igrawen, ad ɛeddiɣ yis-k ad nedheɣ. Illu amekdi, fell-ak ttekleɣ. Ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad suɣeɣ, ad ḥkuɣ ɣef leḥmala-k, ad suɣeɣ, ad cnuɣ ɣef lɛaḍima-k, ad iniɣ kečč i d Illu. Tefkiḍ i lferḥ i lekmal, a Yasuɛ umneɣ yis-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, tudert d lehna, ay ufiɣ ɣur-k. Tefkiḍ i lferḥ i lekmal, a Yasuɛ umneɣ yis-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, am ass-a d win yeddan yid-k. tefkiḍ i lferḥ innekmal, a Yasuɛ umneɣ yes-k, ul-iw yethenna, tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel. Tudert n lehna ay ufiɣ ɣur-k. Irimina sakara baba baba shtain. Ṣaḥit ay Ameɣlal. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef lferḥ i d aɣ-tefkiḍ. Ṣaḥit ay Ameɣlal imi d kečč i d lehna-nneɣ. Ṣaḥit imi d kečč i d lferḥ-nneɣ. Kečč i d ṭṭmana-nneɣ. Sidi Ṛebbi, mebla yes-k ulac acu nezmer ad t-nexdem. Ṣaḥit ɣef ṛṛeḥma-k. Ṣaḥit ɣef lehhu-inek, ṣaḥit ɣef timmad-ik. Imi d kečč i ɣ-issefraḥen, ay Ameɣlal. Wa Ṛebbi, mebla yes-k ur nezmir ad nexdem acemma. Tarwiḥt-iw fell-ak i tettkel, ay Ameɣlal, tameddit-agi. Am rrezg-nneɣ nekkni i k-yesɛan d baba-tneɣ. Tefkiḍ lferḥ innekmal, ay Yasuɛ, numen yes-k. Ul-nneɣ yethenna. Ṣaḥit imi tarwiḥin-nneɣ, lettkal-nneɣ fell-ak, ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, ɣef lehhu-inek. Ay Ameɣlal, imi d keččini, a Baba Ṛebbi, i ɣ-issefraḥen. Ṣaḥit imi d kečč i ɣ-d-ittmuddun ayen yelhan d wayen ifazen, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, nekkni i k-yesɛan, nekseb kulci. Kečč i d ṭṭmana-nneɣ, kečč i d leḥṣin-nneɣ, kečč i d taziba n terwiḥin-nneɣ. Baba Ṛebbi, akka i k-yenna uqeddac-ik Buṭrus, sani ara nerr? Ulac anda ara nerr, imi d kečči, a Sidi Ṛebbi, i yesserwayen, i yesseččayen tameddurt-nneɣ. Ar ɣur-k i tella lehna, ar ɣur-k i yella usteɛfu, ṭṭmana. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ay atmaten, yelha, ifaz, aṭas, aṭas, ay atmaten. Mačči d ayen i nezmer ad d-nxayel, ay atmaten, taysetmatin. Akka, ɛeslama-nwen akk, ay atmaten, taysetmatin i d-ikecmen akka di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, tanemmirt-nwen akk imi di lewqat-agi-ni, imi d-tkecmem, tanemmirt-nwen, akka, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Ad d-nuɣal akka si leɛḍil ar ɣur-wen. Halleluya, tanemmirt-nwen, tanemmirt akk aytmaten taysetmatin i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt akka i Racid Dasin, i ɣ-yewwin, i yellan akked-neɣ deg wass, la journée n wass-agi, di lewqat akka n leḥmadi, nesɛedda des moments ack-iten. Akka, vraiment, c'est des temps bénis, akka, lewqat n leḥmadi, lewqat vraiment ittubarken. Akka, Sidi Ṛebbi yettili di tlemmast n leḥmadi n ugdud-is. Ilaq ad teẓrem, aytmaten taysetmatin, leḥmadi, nezmer ad d-nini d usu, akka, nezmer ad d-nini yettheggi ulawen-nneɣ Sidi Ṛebbi, akka, i wakken la parole de Dieu diɣen ad d-tekcem. Akka, ssarameɣ vraiment tesɛeddam akked-neɣ diɣen aussi lewqat n leḥmadi, lewqat ifazen, akka d Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, ɣef wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, mreḥba yes-wen akk, i tikkelt nniḍen, ad sen-iniɣ tanemmirt i Racid, akka d Dasin, i yellan akked-neɣ. Donc, ad nkemmel si leɛḍil, akka aytmaten taysetmatin. Ad npartaji akka yid-wen kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nemyencouraji tameddit-agi, mačči d la prédication, mais d kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ, semmaɣ-as Ṛebbi yettak-aɣ-id ayen akk i nuḥwaǧ. Akka, neɣ Dieu pourvoit à tous nos besoins. Akka, Illu Sidi Ṛebbi yettak-aɣ-id ayen akk i nuḥwaǧ. Akka, ilaq ad nẓer aytmaten taysetmatin, nekkni d arraw-is, akka, d arraw n Sidi Ṛebbi. Akka ad neqbel Yasuɛ Lmasiḥ, mačči kan akka i t-neqbel, mačči imi i t-neqbel, dɣa ɣ-iḍegger neɣ ur s-d-tuqiɛ ara deg-neɣ. Meɛna, nezmer ad nili di lexṣaṣ, nezmer ad yili ahat d aṭṭan, yezmer d amɛic, yezmer d llebsa, lexṣaṣ uxeddim, lexṣaṣ akken yebɣu yili-t. Mi ilaq ad nẓer aytmaten taysetmatin, d akken Sidi Ṛebbi, d akken Yasuɛ Lmasiḥ yella akked-neɣ. Akka, Ṛebbi yettnubu-d i warraw-is. Mačči yemmut fell-aneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, ifda-yaɣ-id i wakken ad ɣ-yeǧǧ, i wakken ad ɣ-yabanduni. Meɛna ifda-yaɣ-id, meɛna yesɛa-yaɣ iswi ifazen di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ. Donc, Ṛebbi yettak-aɣ-id ayen i nuḥwaǧ, akka yettnubu-d akka i lmeḥwaǧat-nneɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka s imeslayen nniḍen. Akka bɣiɣ taṣeddart-agi ara d-nwali, ara ǧǧeɣ deg wulawen-nwen tameddit-agi, ad tt-id-nwali, d taṣeddart yuran di Rumya, Romains chapitre 8, verset 31, Romains chapitre 8, verset 31 à 32. Akka, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: Que dirions-nous donc à l'égard de ces choses ? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ? Lui qui n'a point épargné son propre Fils, mais qui l'a livré pour nous tous, comment ne nous donnera-t-il pas aussi toutes les choses avec lui ? I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Akka, ad d-nwali Iṛumaniyen 8 s tseddart-agi s teqbaylit, 31, 32. Acu ara d-nini ihi? Anwa ara izemren, ma yella aɣ-izemren, ma yella Sidi Ṛebbi yid-neɣ? Netta i iqeblen isebbel iman-is d mmi-s ɛzizen, yefka d asfel fell-aneɣ merra. Amek ur ɣ-d-ittak ara daɣen kullec yid-s? Akka d netta i yefkan akk d asfel iman-is akka fell-aneɣ, iqqar-d s taɛrabt: ماذا نقول لهذا؟ إن كان الله معنا فمن علينا؟ لذا لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين، كيف لا يهبنا أيضا معه كل شيء؟ Iqqar-d amek ur ɣ-d-ittak ara kullec. Akka, ma yella isebbel mmi-s ɛzizen, ay atmaten taysetmatin, donc yesɛa iswi. Mačči isebbel Yasuɛ Lmasiḥ ifda-yaɣ-id dɣa ɣ-yabanduni. Donc, Illu imi i ɣ-d-irracti neɣ ifda-yaɣ-id, isebbel Yasuɛ Lmasiḥ iman-is fell-aneɣ. Donc, yerra-yaɣ, akka ma zemreɣ ad d-iniɣ, d arraw-is, yerra-yaɣ d tarwa-s. Donc, ma yella yerra-yaɣ d tarwa-s, donc, d ababat ifazen. Donc, ayen i nuḥwaǧ, akka, c'est sûr, yella lexṣaṣ, Ṛebbi ad d-inub i lexṣaṣ-nneɣ. Akka, nnan-ak yiwen wergaz, akka, iɛedda-d deg ubrid, yufa-d yiwen uqcic d aqrur, d agujil, ur yesɛi ara imawlan, il a été agressé. Akka, uqcic-nni amecṭuḥ, zzin-as, mmɣen-d akka les voyous, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, c'est des voyous, hejmen-d akka fell-as, dɣa qehren-t, wten-t. Argaz-agi mi d-iɛedda, iwala-d aqcic-agi amecṭuḥ, iɣaḍ-it, acu yexdem? Iruḥ yekcem iman-is akken, xas akken yella le danger, isellek-it-id. Yekkes-it-id akka si les voyous-nni. Donc, acu s-yexdem? Malheureusement, aqcic-nni amecṭuḥ, il a été blessé, yettwajreḥ akkit, yewwi-t ɣer l'hôpital, yewwi-t i wakken ad t-yeswani, iṣerref fell-as iṣurdiyen imeqqranen, dɣa yewwi-t-id s axxam, yebɣa, imi t-id-yewwi, uqbel ad t-id-yawi s axxam, yesteqsa dinna, imi yufa-d belli d agujil, ur yesɛi ara imawlan. Donc, ixemmem deg yiman-is, yenna-yas: "Ad t-awiɣ, ad t-id-sekreɣ." Akka, ad t-id-isker, ad yuɣal d mmi-s. Donc, d acu yeḍran? Deg yiḍ-nni, aqcic-nni, d kra n lweqt, yeqqim deg uxxam-is, yeqqim deg uxxam n wergaz-nni. Deg yiḍ, yettnaṣfa deg yiḍ, yesla-yas yettru, yettru imeṭṭawen, mi iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Acuɣer tettruḍ, acuɣer tḥezneḍ?" Yesteqsa-t wergaz-nni, dɣa yenna-yas uqcic-nni, agujil-nni, umecṭuḥ-nni, yenna-yas ur ṭṭiseɣ ara, yenna-yas ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ, yenna-yas axaṭer tqellqeɣ, yenna-yas ur ẓriɣ ara azekka-inu amek ara yili, ur ẓriɣ ara l'avenir-inu amek ara tili, ur ẓriɣ ara amek ara ɛiceɣ, ur ẓriɣ ara amek ara rseɣ llebsa. Donc, mi s-yenna akkagini, argaz-nni yenna-yas: "Et pourtant, nniɣ-ak-id belli ad tzedɣeḍ nekkini tura d baba-k, ad uɣaleɣ d baba-k, ad tuɣaleḍ keččini d mmi, ayen akk sɛiɣ, ur xdimeɣ ara annect-nni akk, ur k-id-wwiɣ ara ɣer sbiṭar, ur ṣerrfeɣ ara fell-ak iṣurdiyen i wakken ad k-abandonniɣ, meɛna i wakken ad k-rreɣ d mmi, i wakken vraiment ad k-fkeɣ ayen ifazen, ulac d acu ara k-ixaṣṣen." Dɣa iḥezzeq-it-id akka ɣur-s, iḥennec-it ɣur-s, yenna-yas: "Ur ttaggad ara, ulac d acu ara k-ixaṣṣen. Sya d tasawent, aql-i dagi d baba-k, sya d tasawent ur k-ittxaṣṣa umɛic, ur k-tettxaṣṣa llebsa, ur k-ittxaṣṣa wacemma." Donc, tagi, c'est une image n ubabat i iḥemmlen argaz-agi, i iḥemmlen akka aqcic-agi amecṭuḥ. Yebɣa ad wen-d-iniɣ diɣ Sidi Ṛebbi, akken i ɣ-iḥemmel aytmaten taysetmatin, ur ɣ-yettaǧǧa ara. Akka ur yettaǧǧa ara Sidi Ṛebbi arraw-is d yessi-s, akka mačči isellek-aɣ-id, akka yemmut fell-aneɣ, i wakken ad ɣ-yabanduni. Yerriski akka tudert-is Yasuɛ Lmasiḥ, ifka iman-is ɣef ṣṣalib, mačči i wakken ad ɣ-yabanduni, mačči yettwasemmer s imesmaren imeqqranen di rrayeɛ, meɛna imesmaren-nni i yentan akken fell-as, neɣ lǧerḥ-nni i yettwajreḥ fell-aneɣ, donc yesɛa un objectif. L'objectif-ines yebɣa ad ɣ-yerr d arraw-is, yebɣa ad ɣ-yerr d tarwa-s, yebɣa ad ɣ-yerr d agdud-is, yefka-yaɣ, yebɣa ad ɣ-yefk iswi ifazen, yebɣa ad d-yerr i lmeḥwaǧat-nneɣ. Akka, Dieu pourvoit à nos besoins, akka Illu Sidi Ṛebbi yettarra-d i lexṣaṣ-nneɣ, aytmaten taysetmatin. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Zabur 91, taṣeddart-is 11, les Psaumes 91, verset 11: "Car il donnera pour toi des ordres à ses", il ordonnera, non, il donnera pour toi des ordres à ses anges pour te garder dans toutes tes voies. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, aytmaten taysetmatin, di Zabur-agi wis 91, taṣeddart-is 11, ad yamer i lmalaykat-ines ad ɛassent fell-ak anda ma telliḍ. Ad yamer i lmalaykat-ines ad ɛassent anda ma telliḍ. لأنه يوصي ملائكته بك لكي يحفظوك في كل طرقك. Akka Ameɣlal Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-ak, ad iḥareb fell-am, ad yamer i lmalaykat-ines i wakken ad k-protégint, i wakken ad d-inub akka i lexṣaṣ-inek. Ilaq ad nẓer, aytmaten taysetmatin, nekni d mumu n tiṭ n Sidi Ṛebbi, ur ɣ-yettaǧǧa ara, ur kem-yettaǧǧa ara a wetma, meɛna Sidi Ṛebbi ad d-inub i lexṣaṣ-inek, i lexṣaṣ-inem a wetma. Twalam anemmit-nni, taqsiṭ-nni unemmit-nni iɛerqen, yella akked baba-s, dɣa iruḥ iqsed, iwwi akk cci-ines, isruḥ-it. Donc yesɛa sin warraw-is ubabat-agi-nni. Donc imi iruḥ iḍegger akk cci-ines, yerra-tt i zzhu d ccḍeḥ, akka, dɣa iqsed, imi s-iruḥ akk cci-nni, iqsed, yenna-yas ad uɣaleɣ ɣer baba. Imi d-yuɣal ɣer baba-s, iɣil belli ad t-iḍegger. Donc yenna-yas ur uklaleɣ ara akka ad uɣaleɣ d mmi-k. Imi d-yuɣal, tellement imsex akk, tellement iḍegger akk cci-ines, iseḍḥa ad iqabel baba-s, iɣil belli baba-s ad t-iḍegger, iɣil baba-s belli ad t-irujetti, ad t-iɣunza, neɣ ad t-iɣunfa. Meɛna d acu yexdem? Yenna-yas selset-as llebsa, arkasen, yenna-yas zlut azger-nni iṭuqten, xaṭer mmi-nni ḥesbeɣ yeɛreq, atan yuɣal yedder. Akka, yenna-yas ad nexdem tameɣra d tameqqrant, yenna-yas a mmi, ayen akk sɛiɣ d ayla-k, ur ttaggad ara. Donc iḥennec-it-id ɣur-s. Donc Yasuɛ Lmasiḥ, aytmaten taysetmatin, akka, yebɣa ad ɣ-yini tameddit-agi ur ttaggad ara, akka akken tebɣu tili teswiɛt i tettidireḍ, akken yebɣu yili lexṣaṣ i tettidireḍ, Ṛebbi yezmer ad d-inub i lexṣaṣ-inek, i lexṣaṣ-inem, a wetma. Halleluya, halleluya. Akka, tezmer ad s-tiniḍ akka tẓallit-agi, a Sidi Ṛebbi, aql-i ugadeɣ, ahat peut-être tetqellqeḍ ɣef l'avenir, tetqellqeḍ ɣef zzwaǧ-ik, tetqellqeḍ ɣef uzekka-inek, tetqellqeḍ akka, ahat tettidireḍ taswiɛt un manque akka deg umɛic neɣ di llebsa, mi bɣiɣ ad k-fkeɣ afud tameddit-agi, belli d Illu Sidi Ṛebbi ad d-inub, ad d-inub i lexṣaṣ-nneɣ. Akka tameddit-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ur k-ittxaṣṣa ama d la nourriture, ama d llebsa, inek ur ttḥebbiret ɣef acemma. Akka inek walit ifrax di lexla, ur ẓeṭṭen, ur ttelmen. Akka inek ijeǧǧigen di lexla, inek walit ifrax ur zerrɛen, ur megren, meɛna Sidi Ṛebbi yettɛeggic-iten. Walit diɣen ijeǧǧigen di lexla, ur ẓeṭṭen, ur ttelmen, meɛna Sidi Ṛebbi yesrusuy-iten s llebsa, s ccbaḥa-nsen. Donc, inek amek ur ken-yesrusuy ara i kenwi? Akka, Ṛebbi a ɣ-issers di llebsa, ur ɣ-ittxaṣṣa umɛic, ur ɣ-ittxaṣṣa wayen illan, ay atmaten taysetmatin. Dieu pourvoira à nos besoins. Alléluia. Bɣiɣ tameddit-agi ad nessali taẓallit, wakken kra n win yesɛan akka un manque, kra n win yesɛan lexṣaṣ, akka lexṣaṣ akken yebɣu yili-t, d lexṣaṣ n ṣṣeḥḥa, bɣa akka ama d lexṣaṣ n dderya, bɣa ama d lexṣaṣ n wemɛic, ama d lexṣaṣ n tezmert, ama d lexṣaṣ akka n lehna, ama d lexṣaṣ akken yebɣu yili-t. Bɣiɣ tameddit-agi ad nessali i Sidi Ṛebbi tiẓilla-nneɣ. A Baba Ṛebbi aḥnin, a Baba Ṛebbi semmeḥ-aɣ d ṣṣeḥ, a Baba Ṛebbi tikwal nettḥebbir, tikwal netqelliq, tikwal neqqar-as a Sidi Ṛebbi, d acu ara yeḍrun, a Sidi Ṛebbi, ɣef uzekka-nneɣ, mi ntettu d akken d arraw-ik i nella, ntettu d akken a Sidi Ṛebbi tḥemmleḍ-aɣ, d akken telhiḍ-aɣ, telhiḍ ɣer lǧiha-nneɣ, d akken tettheggiḍ-aɣ ayen ifazen. Yal yiwen d yal yiwet. A Baba Ṛebbi, tameddit-agi akken ttẓallaɣ taẓallit ɣef kra n gma d wetma, a Baba Ṛebbi, d-ittidiren taswiɛt, a Baba Ṛebbi ɛzizen, iweɛṛen, taswiɛt, a Baba Ṛebbi, lḥers, taswiɛt n lexṣaṣ, Sidi Ṛebbi, ama d amɛic, ama d llebsa, iwakken d kečč, a Baba Ṛebbi aḥnin, ara d-inuben akk i lexṣaṣ n waytmaten d taysetmatin, Sidi Ṛebbi, i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Ma llan waytmaten, Sidi Ṛebbi, ixuṣṣen, a Baba Ṛebbi, deg umɛic, Sidi Ṛebbi, ahat ur sɛin ara d acu ara ččen, ur sɛin ara d acu ara lsen. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik tameddit-agi. Wwiɣ-ak-in kra n win n gma d wetma i yesɛan lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi, nnub-d, a Baba Ṛebbi, i warraw-ik. Nekkni d arraw-ik d yessi-k, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara arraw-ik ad ilin di lexṣaṣ, ur ttaǧǧa ara yessetma d waytma di lexṣaṣ. Meɛna, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara d-inuben, kečč ara d-ifken amɛic, d kečč ara yesseṛwun ikufan n waytmaten d taysetmatin, ur ittxaṣṣa umɛic, ur ttxaṣṣa llebsa, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef wid akk, a Baba Ṛebbi, yesɛan lexṣaṣ akken yebɣu yili-t, kečč ara d-inuben, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Akken yebɣu yili lexṣaṣ-ik, a gma, a wetma, Sidi Ṛebbi izmer-as, aytmaten, taysetmatin. Alléluia, alléluia, alléluia. Bɣiɣ akka ad neẓẓal taẓallit, aytmaten, taysetmatin, ad nessali taẓallit ɣef ṛṛuḥ-agi i yugin ad iqbel akka le rejet, akka ṛṛuḥ i yettagin ad iqbel timezgida di tmurt-nneɣ. Walaɣ la dernière fois une information, mais que le ministre des Affaires religieuses, yenna-as ulac l'église, ulac les églises iɣelqen, et pourtant les églises ɣelqent, et pourtant yella ugdud n Sidi Ṛebbi, mais bɣiɣ ad neẓẓal ɣef ṛṛuḥ-agi, vraiment yugin ad yeɛqel, ɣef ṛṛuḥ-agi n lekdeb, akka itteẓẓu uɛdaw, akka di la société, am akken-nni, ṛṛuḥ-agi du rejet de l'autre, akka llan imdanen ur ḥemmlen ara ad qeblen wiyaḍ. Ilaq ad ilin kan akken llan yimdanen am nutni, ma ulac ur qebblen ara ad ilin wiyaḍ. Bɣiɣ ad neẓẓal ɣef la discrimination, ad neẓẓal ɣef le racisme-agi, ad neẓẓal ɣef uḥqar-agi-nni, vraiment ad nsuɣ i Sidi Ṛebbi iwakken ad d-isers afus-is. A Baba Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef liḥala n wegdud-ik di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ibeddlen la situation n tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Twalaḍ, a Baba Ṛebbi, xas imdanen, xas, a Baba Ṛebbi, ahat imḍebbren, xas wid i teɛna temsalt ur d-walan ara agdud-ik, a Baba Ṛebbi, neɣ yella lekdeb ɣef wegdud-ik, yella wayen i tteffaren ɣef wegdud-ik, am akken ur bɣan ara ad tili tmezgida-inek, aɛdaw ur yefriḥ ara s tmezgida-inek, aɛdaw, a Baba Ṛebbi, ur yethenna ara imi tella tmezgida-inek, meɛna, a Baba Ṛebbi, am akken-nni, Sidi Ṛebbi, il y a pas de reconnaissance sɣur imdanen, meɛna, a Baba Ṛebbi, notre reconnaissance, a Sidi Ṛebbi, neɣ, Sidi Ṛebbi, tillin i nella, a Sidi Ṛebbi, yid-k, d keččini, Sidi Ṛebbi, a ɣ-yerreconnaît, a Sidi Ṛebbi, tu nous reconnais, a Sidi Ṛebbi, en tant que peuple, en tant que d agdud, a Sidi Ṛebbi, di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-iɣermen, d kečč ara d-ifken lḥeqq, a Baba Ṛebbi, i wegdud-ik akk yettwaḥeqren di tmurt n Lezzayer, a Sidi Ṛebbi, di tmezgida-inek, a Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken d kečč ara ibeddlen taswiɛt, a Sidi Ṛebbi, ɣef wegdud-ik. A Baba Ṛebbi, ḥala kečč i nesɛa, ur nesɛi ara anda ara nezzi, mi d kečč kan i nesɛa. Imdanen, a Baba Ṛebbi, xeddmen lbaṭel. Imdanen, a Sidi Ṛebbi, rekḍen wiyaḍ, imdanen ɛefsen wiyaḍ, imdanen skiddiben, meɛna, a Sidi Ṛebbi, keččini tekkiḍ-d nnig lḥukam. A Baba Ṛebbi, ul n igelliden deg ifassen-ik i yella. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i yesbaddaden, d kečč i yettekksen. A Sidi Ṛebbi, kra n win yellan d amcum, kra n win ur nelli ara ɛla ḥsab lebɣi-inek, yellan d un blocage i warraw-ik d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-iqeccɛen, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-iwexxren, a Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iwexxren kra n win, a Baba Ṛebbi, yesɛan un poste de responsabilité, yella d aɛekkiṛ, a Baba Ṛebbi, i tmurt-nneɣ, yella d aɛekkiṛ i tmezgida-inek, i wegdud-inek. A Sidi Ṛebbi, wid i d-ikkren d ixṣimen myal Lmasiḥ-inek, a Sidi Ṛebbi, ttnaɣen myal-inek, myal-inek, ay Ameɣlal, i ttnaɣen, mačči myal, Sidi Ṛebbi, mačči myal, Sidi Ṛebbi, agdud-ik, meɛna myal-inek i d-kkren. Haliluya, Sidi Ṛebbi, muqel-d, a Baba Ṛebbi, muqel-d les menaces, muqel-d rkaḍ, muqel-d aɛfas, a Sidi Ṛebbi, ɛefsen agdud-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-igren afus-ik, i wakken beddel liḥala n ugdud-ik, n ligliz-inek, a Sidi Ṛebbi, di tmurt-nneɣ. Ad teffeɣ ɣer lisaɛ, ad ikkes lḥers yellan ɣef iqeddacen-ik, lbaṭel-agi yellan ɣef iqeddacen-ik, d tqeddacin-ik, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Haliluya, haliluya. Haliluya, haliluya. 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 Haliluya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haliluya. Haliluya. Bɣiɣ ad nẓallet, aytmaten, taysetmatin, ɣef yiwet wetma-tneɣ. Donc, tefka-yaɣ-id un sujet de prière, donc, wetma-tneɣ Nisa. Donc, tenna-k ẓallet fell-i, tesɛa ugur akka deg iɣsan-is, qerḥen-tt akk ifassen-is, iḍarren-is. Bɣiɣ ad nẓall ɣef facal-ines, ad nẓall wakken Sidi Ṛebbi ad tt-isseǧhed, ad s-ifk tazmert deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Nisa ger ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di lewqat-agi, sers afus-ik ɣef wetma-tneɣ Nisa, Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad d-ḍelben taẓallit ama ɣef yiɣsan-is, ama ɣef ifassen-is, d iḍarren-is, ɣef facal-agi, ɣef ɛeggu, a Sidi Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef ṣṣeḥḥa-ines, wakken vraiment, Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken tazmert. Wid yetteklen ɣef Umeɣlal, ad ttazzalen ur ɛeggun ara, ad leḥḥun ur feččlen ara, Baba Ṛebbi, ad leḥḥun am lbizan, ad ttafgen deg yigenwan. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken, d kečč ara yessaɛlin wetma-tneɣ, d kečč ara tt-issalin, d kečč ara s-ifken tazmert. A Baba Ṛebbi, efk-as lǧehd i tikli-ines, ur tɛeggi ara i ṣṣeḥḥa-ines. Burek, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa n wetma-tneɣ, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, diɣen akka i k-in-wwiɣ la situation n wetma-tneɣ i d-issutren, a Sidi Ṛebbi, taẓallit ɣef baba-s i iweɛren, i ten-ittqehhiren. A Baba Ṛebbi, tennal-it, a Sidi Ṛebbi, ula Baba Ṛebbi n wergaz yellan iqqur, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-yerren d ticriḥt. Ad k-in-ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef wul-is, i wakken ad t-tennaleḍ, i wakken ad tekkseḍ lḥers-agi i yeḥres, la persécution, aqehhiren i yettqehhir arraw-is, a Sidi Ṛebbi, d twacult-is. Sidi Ṛebbi, d kečč ara t-yessaredben, d kečč ara t-ibeddlen, ad tbeddleḍ ul-is, ixemmimen-is, ṭṭbiɛa-ines, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haliluya. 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 Amen. Haliluya. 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 S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haliluya. Haliluya. Donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin i d-ikecmen, akka wid i d-ikecmen zgelli, wid i d-ikecmen tura, mreḥba yes-wen akkit, akka ass-agi akken teẓram c'est la journée d'intercession, bla leɛḍil ad nɛeddi ar les sujets n waytmaten, taysetmatin. Smeḥt-iyi kan ad d-awiɣ nnwaḍer-inu, axaṭer ilaq-iyi, ḥwaǧeɣ nnwaḍer, dqiqa kan. Alléluia, smeḥt-iyi, i wakken ad d-ɣreɣ, c'est plus clair, axaṭer leketba-agi tettili tikwal meẓẓiyet, akka ḥwaǧeɣ akka nnwaḍer, yessemɣar quand même, yessiqrib-d akka les écritures, ad nwali, donc, ad nwali akk les sujets de prière n waytmaten. I wid yeḥwaǧen taẓallit, tzemrem ad ɣ-d-tketbem, tzemrem ad ɣ-d-tarum, aytmaten, taysetmatin, akka mebla leɛḍil, akka ad neẓẓal fell-awen, fell-akent. I wid diɣen bɣan ad ttekkin, tzemrem ad d-tkecmem, mačči d aɣbel. Akka, donc, nezmer ad nceggeɛ le lien. Donc, ad tafem le lien, donc, ceggɛeɣ-t-in ar les deux pages, akka ad tafem les deux pages i nesɛa, ama Salvation Media. Alléluia, alléluia. Dqiqa kan, aytmaten, ur ẓriɣ ara axaṭer ufiɣ-d un petit problème. Ok. Ok, ok. Alléluia, alléluia. Donc, atan ceggɛeɣ le lien, aytmaten, taysetmatin, i wid yebɣan ad ttekkin akka di tẓallit neɣ acu. Donc, ad tafem le lien i la page-nni YouTube akked la page-nni Salvation Media, Salvation Media 7. Donc, c'est un lien, ad tkecmem ɣur-s, tzemrem ad d-talim wid yebɣan ad ttekkin di tẓallit, mačči d aɣbel, merḥba yes-wen, sans problème, aytmaten, taysetmatin, alléluia. Donc, mebla leɛḍil, ad d-ṭṭfeɣ akka, dqiqa kan, ad d-ṭṭfeɣ les sujets de prière n waytmaten, yella wacu ttvérifiyeɣ kan dqiqa. Ok. Voilà. Donc, mebla leɛḍil ad d-neṭṭef les sujets de prière, aytmaten, taysetmatin, de prière n waytmaten, akka tiẓilla, i wid i d-iketben akka, ma bɣan ad nẓall, akka mačči d aɣbel. Alléluia, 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 alléluia. Donc, i wid yeḥwaǧen taẓallit, tzemrem ad ɣ-d-tarum. Yekteb-d gma-tneɣ Rumya 31:8: فماذا نقول لهذا؟ إن كان الله معنا فمن علينا؟ Donc, d taseddart-nni d-nuɣal akken, tanemmirt a gma, Rebbi ad k-ibarek. Alléluia. Gigi, azul fell-ak, a Gigorta, que le Seigneur bénisse son peuple à travers tes programmes, au nom du Seigneur Jésus. Tanemmirt a gma Gigorta, Rebbi ad k-ibarek. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, i wid i d-ikecmen. En tous les cas, wid yebɣan akka, aytmaten i yebɣan ad ttekkin, ceggɛen le lien-nni, tzemrem ad d-talim, ad tettekkim i tẓallit, mačči d aɣbel, avec plaisir, s lferḥ, ulac ugur. Donc, ad nẓall ɣef weltma-tneɣ Samia, priez pour ma sœur, elle n'a pas d'enfant ni les papiers. Donc, tebɣa ad tessuter-d weltma-tneɣ Samia, nek ẓẓallet ɣef weltma, nek ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, ur tesɛi ara igerdan, ur tesɛi ara dderya. Ad nẓall ɣef tmeṭṭut-agi, i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-id-iṛẓeq s dderya. Alléluia, Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in weltma-tneɣ Samia, Baba Ṛebbi, i yesɛan ugur, Baba Ṛebbi, di dderya, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef ṛṛuḥ-agi n tɛiqert yellan di lḥayat-is, di tudert-is. D kečč i d-ittnubun, Baba Ṛebbi, d kečč i d-ittṛezziqen, Baba Ṛebbi, d kečč ara d-inuben, Baba Ṛebbi, d kečč ara d-iṛezqen tameṭṭut-agi, d kečč ara s-d-ifken dderya, wakken ṛṛuḥ n tɛiqert ur ittili ara di tudert-is. Mi a Baba Ṛebbi, ad tefṛeḥ, ad tefṛeḥ, a Sidi Ṛebbi, s dderya ara s-d-tmuddeḍ. Rẓiɣ ṛṛuḥ n tɛiqert, rẓiɣ kra wayen yellan d le pacte, neɣ kra n wayen yellan d ssebba n le blocage neɣ ddeɛwessu i yeblokin, a Sidi Ṛebbi, tudert n lḥayat n wetma-tneɣ d wergaz-is, a Sidi Ṛebbi, anda akken yebɣu yili, a Sidi Ṛebbi, kra n leɛqed neɣ kra la malédiction, a Sidi Ṛebbi, neɣ kra n wayen yettwaxedmen ɣef le couple-agi, Sidi Ṛebbi, ssefsex-aɣ tameddit-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara s-d-ifken, a Baba Ṛebbi, i tmeṭṭut-agi, kečč ara s-d-ifken dderya sɣur-k, a Baba Ṛebbi, dderya i s ara tefreḥ, u nefreḥ ula d nekkni. A Baba Ṛebbi, diɣen akka i k-in-wwiɣ ugur-agi n les papiers, a Sidi Ṛebbi, ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, ma di lɣerba i tella, d kečč ara ileddin tiwwura i tmeṭṭut-agi, i wakken ad s-d-tmuddeḍ, ad s-d-tefkeḍ, a Sidi Ṛebbi, les papiers-agi, a Sidi Ṛebbi, tettraǧu. Kra n waytmaten d tiyessetmatin i yesɛan ugur-agi, ils sont immigrés, neɣ di lɣerba, ur sɛin ara, a Baba Ṛebbi, les papiers. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-inuben i lexṣaṣ-nsen, d kečč ara sen-d-ifken, a Baba Ṛebbi, d kečč ara régulariser la situation-nsen, a Sidi Ṛebbi, i leɛnaya-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n wetma d gma, a Baba Ṛebbi, d-ittmaqalen di lewqat-agi, ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, akked wetma-tneɣ ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, a Baba Ṛebbi, ldi tiwwura, tiwwura n igenwan-inek, wakken, a Baba Ṛebbi, ad ferḥen waytmaten, wakken lekwaɣeḍ-nsen ad ten-id-ṭṭfen, wakken ad régularisin, a Sidi Ṛebbi, la situation-nsen, au nom du Seigneur Jésus. Amen. Alléluia. Donc, Fatih, là, donc, a gma, s'il te plaît, fais la prière, nekkni d, nekk d Karima. Donc, Karima, donc, tenna-k ẓẓallet-d fell-i akked Yanis. Donc, sont en couple, akka neẓẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-iprotéger, i wakken Sidi Ṛebbi ad iddu yid-sen, i wakken Sidi Ṛebbi ad ibarek leḥmala-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, Sidi Ṛebbi, wetma-tneɣ, wwiɣ-ak-in daɣen Yanis, wwiɣ-ak-in Karima, gar ifassen-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč i yezdin, a Baba Ṛebbi, yiwen ur yezmir ad ten-ifraq, a Baba Ṛebbi, neẓẓul-ak-in s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken kra n tezmert i yettɛaraḍen, d uguren i d-illan gar-asen, Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-iwexxren, kečč ara yekksen akk yir ttexmam, d kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, leḥmala-nsen, d kečč ara ten-isdaklen, d kečč ara ten-ibarken, a Baba Ṛebbi, di tdukli-nsen. Sidi Ṛebbi, vraiment, efk-asen-d leḥmala n way gar-asen, ad myeḥmalen akteṛ u akteṛ, u ad réussir di tudert-nsen, dans les couples-nsen. Ad k-in-ttẓallaɣ tameddit-agi ɣef la protection. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ, ad ilin d tawaṣra i Karima lakked Yanis. Burkeɣ, Baba Ṛebbi, Yanis, burkeɣ ṣṣeḥḥa-ines, burkeɣ tudert-is, kkes-as akk yir ixemmimen, kkes-as akk yir ṭṭbiɛa, kkes-as akk ayen n diri di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. Vraiment, Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-in le couple-agi gar ifassen-ik, burkeɣ-t au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Lila Benadjout, priez pour une sœur, pour son accouchement soit facile. Donc, tenna-k deg wussan-agi akka, ce sont les jours, elle accouchera, tenna-k d ussan-is, donc, ad d-terbu, tebɣa ad nẓall ɣef l'accouchement-ines, i wakken ad iprotéger tameṭṭut-agi, ad nẓall ɣef llufan yellan deg uɛebbuḍ-is, wakken diɣen Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-as. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef tmeṭṭut-agi ara ixedmen l'accouchement. A Baba Ṛebbi, deg wussan-agi, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, wwiɣ-tt-in, wwiɣ-n akk taysetmatin, vraiment, yellan s tadist di lewqat-agi, wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, llufanat yellan di tɛebbuḍ-nsent, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ten-iprotégin, d kečč ara iprotégin ṣṣeḥḥa taysetmatin, a Baba Ṛebbi, d-ittmaqalen akka, wakken vraiment la protection-inek, a Sidi Ṛebbi, ad tili fell-asent, d kečč ara ibarken les accouchements-agi-nsent, d kečč ara yessishilen, ad tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, ṭṭebbat ara tent-iqablen, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad ɛeddint accouchement-agi di talwit, di ṭṭmana, ad tessixfifeḍ fell-asent, ur ttilint ara les douleurs, ur d-ittili ara lqerḥ, ur d-ittili ara leɛtab. A Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, ad tili tezmert-ik fell-asent, a Baba Ṛebbi. Barek ṣṣeḥḥa-nsent, barek, a Baba Ṛebbi, dderya-nsent, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia. Donc, aytmaten, nniɣ-d wid yesɛan, tzemrem ad ɣ-d-tarum. Gma Ɛebdennur yenna-ak, priez pour que ma famille soit en paix. Ad nẓall ɣef lehna daxel n twacult-is. A Baba Ṛebbi, ad k-in-serseɣ, a Sidi Ṛebbi, gma Ɛebdennur, akked twacult-is, dderya-ines, tameṭṭut-is, axxam-nsen. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik, ma yella kra n ccwal neɣ kra imenɣan, d kečč ara ten-yessbeɛden. Ad tekkseḍ akk tizemmar n ṭṭlam, a Baba Ṛebbi, ccwal d imenɣan daxel n twacult-agi, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, i d-yekkan akk lehnat, a Sidi Ṛebbi, ad tekcem tawacult-agi, i wakken leḥmaya, i wakken, a Baba Ṛebbi, annuz ad d-yili daxel n twacult-agi, a Baba Ṛebbi, que ta paix, que ta paix, lehna-inek ad tili, ad ters ɣef twacult-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, lehna-inek ɣef twaculin akk, ɣef les couples, anda llan imasiḥiyen yesɛan uguren, a Baba Ṛebbi, daxel n twaculin-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, amin. Halleluya. Halleluya. Donc, weltma-tneɣ tɛawed-aɣ-id message, tenna-ak Karima, tenna-ak ẓallet-d fell-i akked Yanis, aql-i 12 jours-agi, 12 wussan, tenna-ak nemsépara, tenna-ak aql-i ça va pas, nẓall, wakken Sidi Ṛebbi ad yezdi leḥmala-nwen, wakken ṛṛuḥ-agi lfiraq, akka cciṭan iferreq, iḥemmel ad iferreq, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in weltma-tneɣ di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi ur ttɛemmid ara, a Baba Ṛebbi, di lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi, ad d-yili la souffrance, ad d-yili lqerḥ, mais a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yezdin, ma yella, a Baba Ṛebbi, tezdiḍ, yiwen ur yezmir ad iferreq, a Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef le couple-nsen, ɣef uguren i ttmagaren, Sidi Ṛebbi, wakken ad d-kken nnig uguren-agi, d kečč ara d-iheggin ul n Yanis, d kečč ara d-iheggin Karima di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi, wakken ad ten-tezdiḍ s lemḥibba-inek, wakken ad msamaḥen, wakken ad kemmlen ɣer zdat, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, qecɛeɣ akk tizemmar n ṭṭlam, qecɛeɣ merra iɣeblan yettilin gar-asen, i lḥayat-nsen, di tudert-nsen, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, tadukli-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Yelli-s ugellid, azul a gma, ẓall-d ɣef mmi Yanis ad d-yaf ad d-iṭṭef lekwaɣeḍ-is s sshala, si j'ai bien compris, donc d lekwaɣeḍ, donc yesɛa ugur di lekwaɣeḍ-ines, nnak ad ten-id-iṭṭef s sshala. A Baba Ṛebbi, ad k-in-wwiɣ gar ifassen-ik Yanis, mmi-s n weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, i yesɛan, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi wwiɣ-n gar ifassen-ik akk, a Baba Ṛebbi, ugur-agi, Sidi Ṛebbi, neɣ tawwurt-agi iɣelqen deg wayen yeɛnan, a Baba Ṛebbi, lekwaɣeḍ-ines, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef Yanis di lewqat-agi, iwakken ad teldiḍ tawwurt, a Baba Ṛebbi, i tudert-ines, iwakken lekwaɣeḍ-agi ad ten-id-iṭṭef s sshala, mebla uguren, d kečč i yettellin tiwwura, ay Ameɣlal, lli di lewqat-agi akk tiwwura zdat n Yanis, a Sidi Ṛebbi aḥnin, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, ldiɣ tiwwura akk i tudert-is, di lḥayat-ines, di les projets-ines, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Saɛidi Milud, inak صلوا من أجلي وأولادي, inak ẓallet ɣef lǧalt-iw, inak ẓallet fell-i akked warraw-iw. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Saɛidi Milud, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, wwiɣ-ak-in arraw-is, wwiɣ-ak-in tawacult-is, a Baba Ṛebbi, akken ma llan, ad d-isersen afus-ik, a Sidi Ṛebbi ɛziz, ɣef urgaz-agi d dderya-nsen, iwakken vraiment, a Baba Ṛebbi, ad ten-tbarkeḍ, a Baba Ṛebbi, kečč ara yesbeɛden tizemmar n ṭṭlam, je bénis sur le plan financier, sur le plan santé, a Baba Ṛebbi, ur ten-yettxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, tawaṣra n mmi-k ad tili ɣef warraw-nsen, ad tili dderya iṣelḥen, dderya ad d-ikkren leḥsab lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ iwakken tawacult-agi ad tt-tezdiḍ s leḥmala-inek, iwakken, a Baba Ṛebbi, ad ferḥen, iwakken ad teldiḍ tiwwura, iwakken la grâce-inek ad tili s waṭas, leɛnayat-inek, neɣ lemziyat-inek, leḥsanat-inek, lxirat-inek, ad ilin s waṭas di tudert-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ, donc, lehna kan, nekk bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef twacult-iw ama fell-i, iwakken ad idiren liman, ad nnerniɣ. Akka, nekk bɣiɣ ad nnerniɣ di liman ɣef twacult-ines. Akka, ad nẓall iwakken Sidi Ṛebbi ɣef liman, iwakken ad tennerni wetma-tneɣ di liman s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef twacult n wetma-tneɣ neɣ gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, i d-ittmaqalen. A Baba Ṛebbi, d liman, d keččini i d-ittmuddun liman. A Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč i ten-isǧehden di liman, iwakken ad nnernin, a Sidi Ṛebbi, iwakken tawacult-agi, a Baba Ṛebbi, ad tili, ur tettili ara di lexṣaṣ, ad tili di ṭṭmana, di tawant. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, tudert-nsen, burkeɣ lḥayat-nsen, aṣurdi-nsen, axeddim-nsen, akk lexṣaṣ-nsen, kečč ara d-inuben i twacult-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-asen-d liman, a Baba Ṛebbi, ara nnerni, i s ara encouragin, a Sidi Ṛebbi, ad aẓen ɣer zdat. Sidi Ṛebbi, liman deg wul ad txelqeḍ, a Baba Ṛebbi, n twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc, Houssine Chalal, priez pour moi, j'ai le côlon nerveux. Je crois et reçois au nom de Jésus. Donc, yesɛa gma-tneɣ un côlon, akka, yewɛer, yettqerraḥ-it. Kulci d liman, a gma, ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ugur-agi, lkulun-inek. Sers afus-ik akka ɣef lkulun, ad neẓẓal di lewqat-agi, ad neẓẓal ɣef urgaz-agi, aytmaten, wakken Sidi Ṛebbi ad t-innal. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ddukleɣ d waytma d yessetma. Sidi Ṛebbi ɛzizen, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, akk aṭṭan-nneɣ, 2000 n leqrun-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad teddmeḍ lqerḥ-is, ad teddmeḍ lehlak-agi n lkulun, umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, iwakken ad d-ters tezmert-ik, a Baba Ṛebbi, iwakken ḥellu ad t-iṭṭef, ad ṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, times n Ṛṛuḥ Lqudus, di lewqat-agi ad tesserɣ merra, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad tesserɣ merra lqerḥ-is, ad tesserɣ merra lehlak-is, a Sidi Ṛebbi, la douleur-agi ad truḥ, a Baba Ṛebbi, lkulun-ines, a Sidi Ṛebbi, ad yestabilizi, a Sidi Ṛebbi, ad s-tekkes la douleur, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Donc, Ḥabib, yenna-k, ẓẓal-iyi-d a gma Muḥ ɣef Sidra, donc yesɛa yelli-s Sidra 10 snin, akken teẓram txuṣ, donc elle est handicapée, donc nẓall Ṛebbi ad s-ixdem la grâce, akka nẓall ɣef ṣṣeḥḥa-ines, twacult-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Ḥabib akked yelli-s Sidra, ɣef twacult-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik di lewqat-agi, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi ɛzizen, iwakken ur t-id-tettxaṣṣa wacemma twacult-agi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Sidra, a Baba Ṛebbi, yellan di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, tehlek, i yellan, a Baba Ṛebbi, handicapée, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef uqerruy-ines, sers afus-ik iwakken ṣṣeḥḥa-ines, xdem-as la grâce, xdem-asen la grâce, a Baba Ṛebbi, i gma Ḥabib, d twacult-is, tameṭṭut-is, d warraw-nsen, akken ma llan, a Baba Ṛebbi, leɛnaya-k ur ten-ittxaṣṣa wacemma, d kečč ad d-inuben i lexṣaṣ-nsen. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, Ḥabib, burkeɣ Sidra, burkeɣ akk tawacult n gma-tneɣ, tameṭṭut-is, arraw-nsen, d kečč ara yesseḥlun, a Baba Ṛebbi, lehlakat daxel n twacult-agi, ad d-yili ḥellu, ad d-yili tezmert, ad d-yili la grâce, a Sidi Ṛebbi, une grâce particulière di twacult-agi. Alléluia, alléluia. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Lounis Kabyle, Seigneur Jésus-Christ, fais-moi grâce, une faveur, je suis fatigué de la solitude. Donc, gma-tneɣ yenna-ak, je suis fatigué, yeɛya, akka di tɣimit weḥd-s. Je pense, yebɣa ad d-yaf tameṭṭut, akka, s ara yefreḥ, akka, vraiment, Sidi Ṛebbi ad k-d-yelli tawwurt, a gma Lounis, akka, une femme, yenna-ak, bɣiɣ, yenna-k, mon Dieu, par ta grâce, donne-moi une bonne femme chrétienne selon ta volonté. Yenna-k, efk-iyi-d taẓallit i yeẓẓul, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d tameṭṭut yellan ɛla ḥsab-ik. Akka ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-d-yefk tameṭṭut i s ara tferḥeḍ, tameṭṭut i s ara tneǧḥeḍ, ara k-isferḥen, ad k-yilin d afud, ad k-yilin d tazmert. Akka tameṭṭut iḥemmlen Ṛebbi, tameṭṭut i yessnen Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-nettẓalla ɣef Lewnis, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, dans sa solitude. Ay Ameɣlal, akken d-tenniḍ, a Baba Ṛebbi, deg wawal-ik, tenniḍ-as i Adem, ur yelhi ara i wergaz ad iqqim weḥd-s, ad s-d-fkeɣ tameṭṭut ara yilin d tamɛiwent-ines. A Sidi Ṛebbi, efk-as-id i gma, a Baba Ṛebbi, tamɛiwent i s ara yefṛeḥ, i s ara ikemmel ussan-is, a Baba Ṛebbi. Vraiment, d keččini, a Sidi Ṛebbi, ara t-iwellhen, d kečč ara s-d-iceggɛen une femme, a Sidi Ṛebbi, selon ses désirs, selon son cœur, a Sidi Ṛebbi, ayen yellan ɛla ḥsab wayen yessaram, ayen yettmenni. A Sidi Ṛebbi, vraiment, sferḥ-it-id, a Sidi Ṛebbi, ad tili une femme qui t'aime, a Sidi Ṛebbi, d tameṭṭut i k-iḥemmlen, d tameṭṭut i k-yettqadaren, d tameṭṭut ara t-iqadren, d tameṭṭut n liman, d tameṭṭut ara ixdem axxam deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Nadia Meddour, tenna-ak: صلاة من أجل رجلي. Donc, tesɛa aḍar-is, مرض فشل. Donc, فشل. Alléluia. Donc, ur ẓriɣ ara, wetma-tneɣ, est-ce que d argaz-is neɣ d aḍar-is, axaṭer صلاة من أجل, donc, je pense رجلي, d aḍar-is, donc, d aḍar-is i tesɛa wetma-tneɣ. Ma yella ɣelṭeɣ, corrige-iyi-d a wetma, mačči d aɣbel, ɛiwed-iyi-d. Donc, ahat balak d argaz-im, ur fhimeɣ ara, mais ki fehmeɣ belli d aḍar-im yefcel, donc ad nẓall akka Sidi Ṛebbi ɣef uqejjir-is, wakken ad tt-yesseḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Wwiɣ Nadia Meddour gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in aṭṭan-is, wwiɣ-ak-in lqerḥ-agi n uḍar-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik ɣef facal-agi, d kečč ara yesserḥen aḍar-is, kečč ara s-yekksen akk les douleurs-agi, Baba Ṛebbi, burek-aɣ, a Baba Ṛebbi, Nadia, burek-aɣ tudert-is, burek-aɣ ṣṣeḥḥa-ines, ur tt-yettxaṣṣa wacemma, a Sidi Ṛebbi, ama di ṣṣeḥḥa-ines, ad tili en parfaite et bonne santé, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia. Malika, donc, tenna-ak, merci de faire une prière pour la sœur de ma Merci de faire une prière pour la sœur de ma copine, je pense. De ma coupée. Donc, d taẓallit ɣef wetma-s n yiwet n tmeddakelt-is, ma fehmeɣ akka, tesɛa un problème wergaz-is. Donc, ad nẓall akka, le couple-agi, Ṛebbi yessen-iten, en tous les cas, Ṛebbi yeẓra taẓallit, yeẓra Sidi Ṛebbi ɣef anta i f-id-tessutreḍ. Ad nẓall fell-as, a Baba Ṛebbi, nẓul-ak-in ɣef tmeṭṭut-agi i yesɛan ugur, nettat d wergaz-is, a Sidi Ṛebbi, ɣef iɣeblan, i wakken d kečč ad d-isersen lehna gar-asen, d kečč ad d-yawin tifrat, d kečč a Baba Ṛebbi i d bab n lehna, d kečč ad d-yawin ḥellu, d kečč ad d-yawin ṣṣeḥḥa, d kečč ad d-yawin ssmaḥ, d kečč ad d-yawin la réconciliation, neɣ a Sidi Ṛebbi, ad zdin, akka a Sidi Ṛebbi ad tekkseḍ ugur gar-asen di le couple-nsen. Baba Ṛebbi, s leḥmala-inek, akken ttẓallaɣ, i wakken vraiment ad terréconcilier, a Baba Ṛebbi, le couple-agi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad ten-yefreq, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, Ḥabib, ini-ak, ẓẓal-iyi-d ɣef gma Muḥ, ɣef weltma Kahina, yesɛa weltma-s, i wakken tenṣal, Donc Karim attan di l'hôpital. Donc ur fhimeɣ ara gma d acu d-turiḍ, le mot-nni i d-tketbeḍ. Yelha aytmaten ma ad tarum, u ketbet-d convenablement, xaṭer des fois llan imeslayen ur nezmir ad ten-id-nɣer. Donc fehmeɣ Karima di l'hôpital i tella, tehlek, ad nẓall fell-as, i wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk rétablissement s lɛejlan deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-as-id i Karima, weltma-s n gma Ḥabib, a Baba Ṛebbi yellan di l'hôpital, un rétablissement deg waṭṭan-ines, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef wugur-agi tesɛa, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-yerren ar twacult-is, a Baba Ṛebbi, ad d-teffeɣ s ṣṣeḥḥa, ad d-teffeɣ s tezmert, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-innalen di lewqat-agi, sḥellu, ay Ameɣlal, ceggeɛ-d awal-ik, awal-ik ad d-yawi ḥellu, ad d-yawi tazmert di lewqat-agi, ndukkel, taẓallit a Baba Ṛebbi inek, taẓallit a Baba Ṛebbi n waytmaten, taẓallit a Sidi Ṛebbi nẓul tameddit-agi, umneɣ ad n-taweḍ ar ɣur-k, a Sidi Ṛebbi, ad n-telḥeq ar ɣur-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc ad nẓall ɣef Ɛacur Bacir Bouchham, yenna-k: priez pour ma sœur, que le Seigneur touche son cœur. Akka, mes sœurs, en fait, mačči yiwet i yella, yenna-k mes sœurs, donc avec un grand S, yenna-k i wakken Ṛebbi ad inal ul-nsent s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk tawacult n gma-tneɣ, particulièrement yessetma-s. Wwiɣ-ak-in taysetmatin d waytmaten, akk imawlan n waytmaten i d-yettmaqalen akka, wid ur numin ara, wwiɣ-ak-in tawacult-agi, yessetma-s, a Sidi Ṛebbi n waytmaten. A Baba Ṛebbi, xdem-d lmuɛǧiza, xdem-d a Baba Ṛebbi miracle. Mecɛala mennan a Sidi Ṛebbi ɛzizen, isi a Sidi Ṛebbi ar walin tazmert-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-txedmeḍ lmuɛǧiza a Sidi Ṛebbi ɣef twacult-agi, ad tt-tennaleḍ a Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ ttawil amek ara tqenɛeḍ, tesɛiḍ ttawil amek ara, a Sidi Ṛebbi, ara d-tennaleḍ tawacult-agi, yessetma-s, wwiɣ-tent-in gar ifassen-ik ay Ameɣlal, akken i d-thedreḍ, hder-d i tirga, hder-d, xdem-d licara a Sidi Ṛebbi, i wakken i ssaramen yes-k a Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya. Donc, Numidie Jugurtha, yenna-k: priez pour moi, pour le changement de ma situation, tettbeddel. Priez pour moi que ma situation change. Akka, yenna-k, i wakken ad tbeddel la situation-ines, liḥala. A Baba Ṛebbi, kečč i d-yennan, a Sidi Ṛebbi, d kečč i yettbeddilen tiswiɛin, deg ifassen-ik ay llant, a Sidi Ṛebbi, tu es capable. Alléluia. Alléluia. Tu es capable, Seigneur. Tu es capable de bénir gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ay ibeddlen la situation-ines, a Baba Ṛebbi, twalaḍ dans quelle situation il se retrouve. A Sidi Ṛebbi ɛziz, wwiɣ-n liḥala-ines, wwiɣ-n a Baba Ṛebbi uguren-agi-ines i d-yettidir, la situation-ines, xas a Sidi Ṛebbi, iqqar-d wawal-ik, xas ad d-ɛeddiɣ i teɣzant, tini lmut, ur ttaggadeɣ acemma, xaṭer telliḍ yid-i. I di lewqat-agi, d kečč ay ibeddlen taswiɛt-ines, tbeddleḍ taswiɛt-ines ar wayen yelhan, kečč ad t-id-issufɣen, a Baba Ṛebbi, di teswiɛt-agi d-yettidir. Ad tbeddleḍ, ad twennɛeḍ. Sidi Ṛebbi, ad s-d-telliḍ tiwwura. Que les choses soient changées. Alléluia. Que sa situation change. Akka ar wayen yelhan, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Rose Printemps, ẓẓall-d a gma Muḥ ɣef mmi yellan di Canada, c'est un étudiant, que Dieu soit au contrôle de sa situation et qu'il lui donne les moyens de payer ses études. Akka d mmi-s, donc yella di Canada, ad yesɛu ttawilat amek ara ixelleṣ les études-ines. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in aqcic-agi yellan Sidi Ṛebbi mmi-s i yellan di Kanada, a Baba Ṛebbi n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, tu vas l'accompagner. Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken leqraya-ines, d kečč ara ibarken akk tudert-is, lḥayat-is. Iwakken vraiment kečč ad d-inuben, Sidi Ṛebbi, lexṣaṣ-is i les études-agi, Sidi Ṛebbi, vraiment ad d-yaf une source, Sidi Ṛebbi, anda Sidi Ṛebbi ara d-irfed iman-is, iwakken ad iṭṭef en charge iman-is, ad iṭṭef, a Baba Ṛebbi, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tefkeḍ une source, Sidi Ṛebbi, s ara ixelleṣ les études-agi-ines, a Baba Ṛebbi, ad d-irfed leqraya-ines, barek-it, a Baba Ṛebbi, barek, a Baba Ṛebbi, les projets-ines di Kanada, Sidi Ṛebbi, kečč ad d-ilin tiwwura zdat-s, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Kilian, ini-ak ẓẓall-d fell-i i wakken Yasuɛ yesseǧhed. Ẓẓall-d i wakken Jésus ay yesseǧhed, ad yawi deg iberdan-is, et qu'il protège mes enfants et mon mari, et me protège akteṛ. Ttẓallaɣ ɣef Alors, donc, tenna-k ẓẓallet-d, vraiment, i wakken vraiment ad iprotéger ama d nettat, ama d argaz-is, akka ɣef lerwaḥ imeɛfan diɣen aussi, akka, ad ibarek tawacult-agi, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ tawacult-agi n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, argaz-is, tawacult-is, akken ma llan, kečč ara yesbeɛden, a Baba Ṛebbi, lerwaḥ imeɛfan, kečč ara yesbeɛden akk, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iprotijin tawacult-agi n wetma-tneɣ, d kečč ara tt-ikksen, a Baba Ṛebbi, akk ad tesbeɛdeḍ imcumen zdat-s, i wakken kra n ṛṛuḥ ameɛfun, kra n wayen n tezmert n ṭṭlam i d-ittqerriben tawacult-agi, ur tt-tettnal ara, a Sidi Ṛebbi, tawacult-agi, axaṭer d arraw-ik, d yessi-k, dehn-iten, a Sidi Ṛebbi, vraiment, sseǧhed-iten, que ad ilin ddaw iferrawen-ik, tu vas les protéger, a Sidi Ṛebbi, une protection spéciale, a Sidi Ṛebbi, ama fell-as, ama f dderya-nsen, d warraw-nsen, a Baba Ṛebbi d wergaz-is, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, 15 n Nuca Tinhinan. Yenna-k pour prier pour Yanni, Daḥi Dabour, i leslak n terwiḥt-is, ad nẓall ɣef leslak n Yanni, et la disparition du cancer dans son corps. Yesɛa diɣen le cancer. Akka ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Yanni gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč i yettbeddilen tiswiɛin. A Baba Ṛebbi, lehlak-is atan wwiɣ-t-in gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, twalaḍ yesɛa le cancer. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef uqcic-agi. Di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, qecɛeɣ akk le cancer i tudert-ines. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara s-d-ifken ḥellu, d kečč ara t-yawin deg iberdan-ik, ay Ameɣlal, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ixemmen licara, Akken ttẓallaɣ ɣef leslak n terwiḥt-is, i wakken a Yasuɛ Lmasiḥ ad s-d-thedreḍ, ad s-d-txedmeḍ, ad s-d-tefkeḍ licara, ad s-d-temmeslayeḍ a Yasuɛ Lmasiḥ di tirga, d ttawil i tesɛiḍ ad t-tesxedmeḍ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, burkeɣ Yanni a Sidi Ṛebbi, burkeɣ lḥayat-ines. Sidi Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak i wakken lehlak-is ad iṛuḥ am udfel, ad ifsi am udfel deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Dda Brahim, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Nettsellim aṭas, aṭas fell-ak, akka Ṛebbi ad k-ibarek, aqeddac n Sidi Ṛebbi. S lferḥ d ameqqran, akka, merci beaucoup. Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. En tous les cas, wid yebɣan ad d-kecmen, mačči d aɣbel, mreḥba yes-wen. Akka, l'antenne, elle est ouverte. Akka, pour prier, neɣ tebɣam ad d-tkecmem, ad tẓallem, neɣ ad tettikim yid-neɣ. Donc, ceggɛeɣ-n, juste ad tesɛum un abonnement, la chaîne Salvation Media 7, ilaq ad tilim abonné akked la chaîne-agi YouTube. Parce que mačči d tinna inu, le profil Muḥend Ameqqran, tinna ur tezmirem ara ad d-talim s tinna. Donc, ma yella tabunim ar tigi, donc ad tkecmem kan si link-agi i yellan sur la barre des commentaires. Truḥeḍ la barre des commentaires, la page-nni, bien sûr. Truḥeḍ la page-nni, la barre des commentaires, Salvation Media 7, neɣ wid i d-yettwalin YouTube. Mi ara tkecmeḍ les commentaires, ad tappiyiḍ i wakken ad d-teɣreḍ les commentaires, ad d-teɣreḍ, ad twaliḍ un link, ceggɛeɣ-t-in, donc, tafeḍ, yekteb-d StreamYard, donc, d tagi la plateforme StreamYard. Donc, ad tappiyiḍ fell-as, ad k-yawi, ad k-d-idumandi le compte-inek en bleu, akked le compte Facebook, ad textireḍ. Donc, syin ad tkecmeḍ ɣer studio, ad tceɛleḍ la caméra-inek, ad d-taliḍ, tzemreḍ ad tẓalleḍ, tzemreḍ ad tettikiḍ akked-neɣ. Mreḥba yes-wen akkit. Dda Brahim, ɛeslama-inek, ça me fait plaisir. Akka, j'espère bxir akk i tellam. Bagric Crif, azul a Crif, sslam n Lmasiḥ fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, ssarameɣ akk bxir i tellam, kečč akk d twacult-ik. Zahir At Sliman, azul a gma, priez pour ma famille, s'il vous plaît, que Jésus il rentre dans ma maison. Akka, donc, azul a gma, priez pour que ma famille, que Jésus rentre dans ma maison. Ad ten-id-yerr s axxam. Ur ẓriɣ ara ma yella ulac-iten deg uxxam. Donc, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad ten-id-yerr s axxam. Sidi Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef twacult-is i wakken ad d-tuɣal s axxam, gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, tu vas les protéger, Sidi Ṛebbi, ad tezdiḍ lxawa-nsen, tezdiḍ tadukli-nsen. A Baba Ṛebbi, barek, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ akked twacult-is, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ara yezdin, ara yesdaklen, s leḥmaya-inek ara yesdaklen, ara yezdin akk tawacult-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ok, gma Crif, ini-ak ẓẓallet-d fell-i, wakken ad d-yelli tiwwura, akka, donc, yella i lɣerba, donc, gma Crif, yeǧǧan tawacult-is, mazal-it tmurt, donc, ad neẓẓall Sidi Ṛebbi, ad k-d-yelli tiwwura, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, deg leɛnaya-k, d kečč i yettellin tiwwura, lli tawwurt i gma Crif, akked tmeṭṭut-is, d warraw-is, i wakken vraiment ad ten-tesdakleḍ. A Baba Ṛebbi, ɛiwen-it-id, a Sidi Ṛebbi, ddu yid-s, a Baba Ṛebbi, ur t-ittxaṣṣa ama d axeddim, ur t-ittxaṣṣa ama d lekwaɣeḍ, ur t-ittxaṣṣa, nub-d akk i lexṣaṣ-ines, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, akken ttẓallaɣ ɣef la régularisation, a Sidi Ṛebbi, de sa situation, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-isdaken tawacult-agi, i wakken ad ferḥen. I wakken ad telliḍ, a Sidi Ṛebbi, zdat-sen tiwwura, ad ten-tezdiḍ s leḥmala-inek, s tdukli-inek, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Nas Bika. Nas Bilka, tenna-k: Azul a gma, Rebbi ad k-ibarek, ẓẓall-d ɣef leqraya n yessi. Donc, tesɛa snat yessi-s, Rachel et Esther. Baba Rebbi, rɛa-k-in Rachel et Esther, rɛa-k-in leqraya-nsen. Leqraya-nsent, a Sidi Rebbi, ger ifassen-ik, ay Ameɣlal. Baba Rebbi, je bénis, a Baba Rebbi, lefhama-nsent. Ad ilint d dderya, ad ilint d tiqcicin iṣelḥen, d tiqcicin ara ineǧḥent, a Baba Rebbi, je burek, a Baba Rebbi, leqraya-nsent. Vraiment, Sidi Rebbi, ad teldiḍ tiwwura zdat-sent, wakken ad neǧḥent di lḥayat-nsent, di leqraya-nsent, ad ilint d lbaraka i tyemmatin-nsent, i yemma-tsent, imawlan-nsent, ad tent-tesferḥeḍ, ad teldiḍ tiwwura zdat-sent, ad tent-tprotijiḍ, a Sidi Rebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Zahir, yenna-k: Ẓẓall-d ɣef wetma, elle passe des moments très difficiles. Yenna-k tesɛedday-d par des moments très difficiles. Baba Rebbi, d kečč, Sidi Rebbi, ara yilin d tazmert i tmeṭṭut-agi, a Sidi Rebbi, wetma-s, di lewqat-agi, di teswiɛin tettɛedday, a Sidi Rebbi, tikwal tettɛemmideḍ, tili d taswiɛt anda ara k-id-temmager, anda ara tissin tazmert-ik, anda ara k-tissin, anda ara k-id-temmager. Sexdem tiswiɛin-agi i lɛaḍima n yisem-ik, i wakken ad d-tban tmanegt-ik, i wakken tameṭṭut-agi ad tiliḍ yid-s. Efk-as-d ad d-ters lexbar d akken telliḍ yid-s, ur tt-abandonniḍ ara, tu vas l'accompagner, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad teffeɣ di la situation-agi, ad teffeɣ di liḥala-agi, deg wuguren-agi tettidir, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ad neẓẓall ɣef Ulɛid Mɛemmri, yenna-k: Azul a gma Muḥend Umeqqran, tanemmirt akk ɣef wayen i txeddmeḍ, tanemmirt a gma. Ẓẓall ɣef twacult-iw yellan umnen, tura wexxren. Nekk d aqerru n wexxam, ẓẓall-d fell-aɣ, ẓẓall-d fell-i. Donc, yenna-k ẓẓall-d fell-aɣ, aql-i helkeɣ. Yenna-k diɣen aussi ẓẓall-d fell-i, yenna-k aql-i helkeɣ. Donc, ad neẓẓall ɣef twacult-is i yellan, yenna-k wexxren akka di liman-nsen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-iẓuren tikkelt nniḍen tawacult-agi. Ur ttɛemmid ara. A Yasuɛ Lmasiḥ, liman-nni i yellan deg-sen. Sidi Ṛebbi, awexxer-agi wexxren akka, a Baba Ṛebbi, kečč ara sen-d-ihedṛen, keččini, a Sidi Ṛebbi, ara yennalen, a Sidi Ṛebbi, ul-nsen, kečč ara ten-iqenɛen. A Baba Ṛebbi, tu vas, a Sidi Ṛebbi, ad d-tessakiḍ, a Baba Ṛebbi, deg-sen, ad d-tessakiḍ, ad tesduqseḍ, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, a Sidi Ṛebbi, ad tesduqseḍ liman-nni, Sidi Ṛebbi, taftilt-nni i yellan sdaxel n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tecɛel i tikkelt nniḍen. A Baba Ṛebbi, ad d-uɣalen ɣur-k am uqcic-nni iḍaɛen, yuɣal-d ɣer baba-s. Baba Ṛebbi, err-iten-id ar liman-nsen. Sexdem, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, sexdem akk ttawilat ilaqen i wakken tawacult-agi ad d-tuɣal ar ɣur-k. Kečč i newwi, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ i ihelken, d kečč ara t-icfun, kečč ara s-d-ifken ṣṣeḥḥa, kečč ara s-d-ifken tazmert. Sidi Ṛebbi, ur t-ttaǧǧa ara, a Baba Ṛebbi, di liḥala-ines. A Baba Ṛebbi, ad t-id-temmagreḍ. Ɛiwen-it, a Baba Ṛebbi, di lehlak-is, deg waṭṭan-agi, ṭṭef-as afus n ḥellu-inek, a Baba Ṛebbi, ad yers fell-as, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Samia, merci pour tout ce que vous faites. Ṛebbi ad kem-ibarek a weltma. Karima, yenna-k Malika, un grand merci pour tes prières. Ma mère croit à Dieu au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, gloire à Dieu. Amen. Merci Seigneur. Alléluia. Apparemment, yemma-s ur tumin ara, tenna-yak tuɣal tumen. Donc, merci Seigneur. Seigneur, Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef weltma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef yemma-s, ak-in-ttẓallaɣ i wakken ad tt-id-temmagreḍ, i wakken ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad tt-innal, i wakken ayen i tebdiḍ i twacult-agi, i leslak-is, Sidi Ṛebbi, ayen tebdiḍ ad t-tkemmleḍ, d kečč ara tt-iqenɛen, d kečč ara s-d-ihedṛen, d kečč ara s-d-imeslayen, a Baba Ṛebbi, ad as-teṭṭfeḍ afus n liman-ines deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, amen, halleluya. Tanemmirt-nwen akk aytmaten taysetmatin. Je pense neṭṭef-d akk les sujets akk n waytmaten d taysetmatin. Voilà, donc normalement c'est bon, neṭṭef-d akk les sujets n waytmaten d taysetmatin. En tous les cas, wid akk i ɣ-d-yuran, neẓẓul fell-asen. Umneɣ belli Sidi Ṛebbi ad d-yerr i tẓallit akka. Umneɣ Sidi Ṛebbi tiẓilla-ines wwḍent tameddit-agi, wwḍent ar ɣur-s tiẓilla-nneɣ. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef wayen akk i txedmeḍ tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, ad ittuɛḍem yisem-ik, a Baba Ṛebbi. Mačči nekkni, meɛna pour ton nom, rends gloire. Sidi Ṛebbi, err lɛaḍima i yisem-ik tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, ad d-tban tmanegt-ik s lqewwa. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-iẓuren akk yessetma d waytma tameddit-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen i yellan, i ɣ-d-iḍefren, wid akk i d-issuturen taẓallit, a Baba Ṛebbi, lehlakat akk lexṣaṣ n waytmaten d taysetmatin. Umneɣ belli tiẓilla-nneɣ, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi wwḍent-n ar ɣur-k, ay Ameɣlal. Umneɣ belli, a Baba Ṛebbi, ayen i nezreɛ s imeṭṭi, ayen i nezreɛ s lqerḥ, a Sidi Ṛebbi, ad t-nɣellet. Sidi Ṛebbi, d kečč ara d-ildin tiwwura tameddit-agi, i yal gma, i tẓallit n gma akked wetma. Burek a Baba Ṛebbi, yessetma d waytma, burek ɣer lewqat i d-iqqimen, Sidi Ṛebbi, barek iḍes-nsen, barek tudert-nsen, lḥayat-nsen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ad ken-ǧǧeɣ akka ccna-agi, aytmaten. Ar ɣur-k ad yeddari, ad knuɣ zdat-k. Tarwiḥt-iw ad k-tettnadi, tfud-i kečč kan weḥd-k. Ar ɣur-k ula d yeddari, ad knuɣ zdat-k. Tarwiḥt-iw ad k-tettnadi, tfud-i kečč kan weḥd-k. Sennig-k ḥedd ur yelli, ma yella udreɣ yis-m. Leḥmala-k tugar kulci, mi d-tefkiḍ fell-aɣ amsellek. Sennig-k ḥedd ur yelli, ma yella udreɣ yis-k. Leḥmala-k tugar kulci, mi d-tefkiḍ fell-aɣ amsellek. Sidi, tefdiḍ-iyi uɣaleɣ d ayla-k. F umidag yennekmal kulci, temmuteḍ tefkiḍ leslak. Ad k-ḥemdeɣ a Sidi, tefdiḍ-iyi uɣaleɣ d ayla-k. S idammen-ik tesfiḍ-iyi, tefkiḍ-iyi-d ṭṭmana. Ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi, ad cnuɣ s lɛaḍima-k. S idammen-ik tesfiḍ-iyi, tefkiḍ-iyi-d ṭṭmana. Ad k-ḥemdeɣ a Sidi Ṛebbi, ad cnuɣ s lɛaḍima-k. Ar ɣur-k ula d yeddari, ad knuɣ zdat-k. Tarwiḥt-iw ad k-tettnadi, tfud-ik kečč kan weḥd-k. Ar ɣur-k ula d yeddari, ad knuɣ zdat-k. Tarwiḥt-iw ad k-tettnadi, tfud-ik kečč kan weḥd-k. Sennig-k ḥedd ur yelli, ay Illu ddreɣ yis-m. Leḥmala-k tugi kulci, mi d-tefkiḍ fell-aɣ amsellek. Sennig-k ḥedd ur yelli, ay Illu ddreɣ yis-k. Leḥmala-k tugar kulci, mi d-tefkiḍ fell-aɣ amsellek. Sennig-k ḥedd ur yelli, ay Illu ddreɣ yis-k. Leḥmala-k tugar kulci, mi d-tefkiḍ